Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's... Hello what's up gengs, welcome back again. Kali ini gue bakal unboxing dua buah paket, yaitu alat-alat recording guys, yaitu pop filter sama stand mic dan stand smartphone. Ya, harganya tuh murah dan cocok lah untuk kantong-kantong YouTuber pemula kita ya kan. Dan ini dia barangnya. Yang warna biru pop filter, dan satu lagi ini stand microphone ya guys. So pertama kita unbox yang standnya dulu. Gue percepat aja supaya kalian dan durasinya nggak panjang. Oke. Oke, ini dia barangnya. Seperti ini penampilan boxnya guys. Situ di bagian depan ada professional recording microphone stand, dan ya bagian sampingnya ada gambar stand microphone-nya sama tulisan yang tadi. Oke, langsung kita buka guys ya. Aku juga penasaran ini. Ya, di dalamnya banyak item. Ini adalah untuk stand mic ini, smartphone-nya. Dan itu ada untuk penjepit. Penjepit apalah namanya, gue lupa guys. Itu ada shock mount tambahan, nice sekali. Dan itu dia stand microphone ya guys. Menurutku sih bahannya bagus. Dan udah nggak ada lagi dalamnya. Kita buka dulu, kita cek gimana stand mic-nya sama stand smartphone-nya. Itu berbahan besi guys, kuat guys. Seperti gambar guys ya. Bagus bahannya dan berfungsi dengan baik lah. Dengan harga yang segitu udah wow lah. Itu ada tulisan Tafware D6 itu. Nah, nanti disitu dipasang penjepit ya guys, untuk ditempelkan di meja. Oke, kita sudahi dulu yang stand mic-nya. Dan ini dia stand microphone-nya. Nanti terakhir gua kasih tahu cara masangnya, kasih footage yang sudah terpasang aja. Kuat, bisa lah nahan HP, masih lentur juga guys. Ini shock mount untuk mic, dikasih juga sama mereka. Ini bagus sih, kecil shock mountnya, enggak kayak yang bawaan dari mic ada besar. Dan dikasih karet tambahan guys,
kalau karetnya putus atau gimana gitu. Next, di situ gua buka untuk holder smartphone-nya. Nanti di situ kita taruh HP-nya guys, bisa. Next one, ini dia penjepitnya. Kalau nggak ada ini nggak bisa berdiri tuh Tiny. Nanti sebagian itu dipasang di situ guys. Oke, next barang berikutnya. Nah, yang ini pop filternya. Langsung aja aku percepat ya. Seperti ini tampilan box depannya, ada gambarnya dan ada tulisan pop filternya. Ya terbalik gitu, gua ngasih tahu ya, nggak tahu kenapa. Sampingnya tulisan semua, nggak ada apa-apa. Langsung aja kita buka ya. Dan inilah dia pop filter. Ini juga barangnya memuaskan guys, bagus guys untuk harga segitu ya. Here we go. Bahannya bagus dan ya seperti yang kalian lihat lah. Pinggirannya plastik tapi bagus, kuat dan kelentur, fleksibel. Dan ini dapat penahannya juga. Oke, lanjut ke footage yang gue masang dulu guys. Gue pasang semua.